wafes aiyédde woktót mare e zaga inor mare Mog bagi loi, military loiyóre, fúçafúçi donor zoriya, maramari donor zoriya, air strike ókkol gorónor zoriya, hoddún Rohingya ókkolor theng alok ói giyé goi jisimottí, hát alok ói giyé goi, galor gusto alok ói giyé goi, matár hissá alok ói giyé goi. Butidongor mare onora deikkó góror bútore tin zon sair zon lac Rohingya mozulum ól. Aziya groundor halot walla bordac gorí nofaribá onora. Ín guideline-or hélaf de hísabe onorare añí foto gín nodidde, ede video gín dahái nofaridde. Rohingya ókkolore hondilla berehemir sáte military yó maijje, Mog yó maijje. Kiyólla? Ín Allah hoi nofare niki? Rohingyattú cókti nai niki difa goríbillai? Bangladecót mare 12 lak Rohingya ín kiyólla? Bárot decót mare añára kiyólla ar kettú añára fucá loi modot gorí nofaille, Bangladecót asé de ítarattú fucá loi modot gorón noforer, takot loi modot gorón forer de ar kiyólla? No military no dikí, añára bekkún Mog bagi ókkol. Zehón entú zeddúr aiccí, eddúr mora haça sira héndilla lot faiyé bekkún Mog bagi faáror bútore. Añára beci hoctó. Maze Kuran loi hander guzori. Ó Allah, hander guzori. Bukot maze Kuran loi hander guzori. Hoçé gel goi futtu baf, hoçé gel buzi. Allah, hoçé gel buzi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hazrat ulama ikram, groundor bútore baáre beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar hadem, onorar monti 386 nombor par loire cumar óilam. Za hoiyún Allar waste hoiyún. Mor báiyain ól, aziyar video ibá beci zoruri video. Fura 40, 50, 60, 70, 80 lak Rohingyar lai. Rohingyar dorod zodi táke de óile, Rohingya nize baze dawa goródde óile, ziyót asó tuñí Rohingya hoiyóre proud feel goródde óile, tuáñtte beci dorkar video ibá. Zendilla kensaror biyaraimmállai kensaror dabai zorurot, jondisor biyaraimmállai jondisor dabai zorurot, héndilla mane ki malaria biyaraimmállai malaria medicine zorurot, héndilla mane ki diabetisor, blood pressuror, ze biyaramor e dabai zendilla zorurot, héndilla aziyar video ibá fottí Rohingya ókkolottú zorurot. Allah gorok añí gunágarore sóigan hoibíllai, onora nekkar ókkolore sóigan fúni amol goríbíllai toufik dok. Amin. Fura dinbór báippom, hoiyún no hoiyún, hoiyún no hoiyún. Onora bas video wa kúliyóre sóor, sai baze zor goi. Bas ekkán afsus goijjó, perecani goijjó. Onorattú boro beca beci ocánti perecani añára kiyólla, añárar hañsé report ókkol aiyé de, dil foijjonto dua hañde mor báiyain ól. Mone nohó komor muntí aibíllai, sare mikká saát de óile, ede mane ki hár rohomor level, masum, bura, juwan, fottí zon zulumot, cóhidot, perecanit, ocántit. Ar update inore, report inore saiyóre banam fore, dile bordac nogore mor báiyain ól, uzora uzuri awaz, guzorer, perecanir uzor onora hoi faro de hotá, perecanir awaz onora hoi faro de hotá. Aziya kiyamot uinor uore, zinor uore, ehón zulum am bafe gorer Arkanor zobinot, hom macor agoti Butidongot mare ze zulum goijje, same zulum ehón Maungdot mare gorer mor báiyain ól. Hóbor ókkol beci gori asé, hóbor hoir, fúnir, bas, añí hoiyóre zargói, onora fúniyóre zargói. Honekkán buzí nofarir, sáte sáte Allah pakore buzar, Allah pakottú magir, honekkán no bodoler, tobdili no óiyer. Óito fare Allah taalaye Lailatul Kodoror raitot mare din igínoré tai goijjé, Budidong, Baundo, aró hoinna zaga zedún asé, iín ói bade ódode dahá zaibou, fara zedún asé, iín ói bade dahá zaibou. Allah pake ziyán tokdirot mare fáisala goijjé fura bosórollá. Cícigin ehón onora añára dekír mor báiyain ól. Allah taala tamam 40, 60, 70, 80 lak Rohingya ennínoré koumor, wotonor báfa sinta goríbillai fottí ekzonoré kobul ata formok, toufik enayet formok. Amin. Mor hozorot ól, bicí udas, bicí perecani loiyóre onorar muúntu cúmar óilam. Dile nohór ar video banabillai. Mor báiyain ól, lac ókkolor, Rohingya ókkolor zokom faiyé de, Rohingya ókkolor lac ókkolor, cóhidi bodi ókkolor hálot dekó dóile onora bordac gorí nofaribá, mor báiyain ól. Dui torof rictadar, ek torofot mare dini Islamor bái, dini Islamor bóin, ar ek torofot mare Rohingya bái, Rohingya bóin. Walla gorí hoiddé, ó báiyain ól, onora cántit asó na ocántit asó, yián onorar dalla behétor zane. Añára midiya ól, holom loi mehénnot goróiya ól, zeto rohomor koumor mofaadot mare mehénnot gorér hókkor uore, wallai itará cántit mare nái, ó báiyain ól. Aijja honikka cántir sáte boi tái nofarer. Aijja Mogor kuwotor etobare, Mogor takotor etobare, mor báiyain ól, añára onora ziro duniyabir cisor compare gorí de onorare. Allah taala añárare azad no der. Azadi Allah subhanahu wa taala koum ubare de. Ze koume difa gore, self defense gore, nizor hókkollai awaz tule, nizor hókkollai lore, Allah taala koum ibare nejat de de, mor hozorot ól. Aijja onora só, hálot hoddúr foijjonto koumor. Duniyar uore bicí ocánti, bicí muckilatot koum iba honnúa, añárar koum iba, mor báiyain ól. Ehón onorare añí ze niki update hoiyum, mor báiyain ól, onora bordac gorí nofaribá. Zulum keéngorí gorédde groundor bútore. Tuñí edde añí banai onorare hoói zargí diri. Onora ekkána sára mehsús goijjó. Héndilla mane ki mehsús yián hótom ónor sáte sáte fora felaiyó. Apnar family mare visit fori gelam goi, apnar husband mare visit fori gelam goi, apnar personal hamot mare mosruf ói gelam goi. Yar fore forget ói gelam goi, fora giyé goi. Aijja añárar hálot, mor hozorot ól, party yián fottí ezzone Rohingya dawa goré dóile, nizore nize Rohingya buliyóre ekrar goré dóile, please Allar waste video ibare furasta saiba. Yar fore ar Allar waste zeddúr faro eddúr share goríba, yián onorare hoito mone hoór. Bicí zoruri point ókkol onorare cíka diyó nai, party ibát mare. Oinno báiyain de onorare no hoibo, sere maijje, haçer, dórer, falana zagat edún moijje, dosana zagat edún moijje. Añí Allar waste zeddúr fari eddúr añár opinion ki gorán foribo de, yián añí hár videot mare hoi onorare. Ar añár hár hotá sóiyi ódole loiyón, golti ódole no loiyón, onora attí boro somojdar, hár videot mare hoi. Duniyabir hotá lota mor báiyain ól. Hóbora hóbori zaga zagat mare available aijja. Hár hóbor sóiyi nani lage. Yar fore añár gua fúni bade arek báiyor gua zodi fúne dóile añár gua golot ói zagoi. Hóbora hóborir hono mane ki age fise nai mor báiyain ól. Ar hono wada hát nai. Lekin koumor hálot hoddúrot mare añí foóñssi gai. Yiánollai hóbor rakón, hóbor hoón, hóbor loón. Ehón forozi ain ói giyé goi mor báiyain ól. Baáre asé de Rohingya zedúkun añára beggúne Arkainna hoi dawa gorír, Rohingya hoi dawa gorír. Arkanor zobinot mare asé de Rohingya egín zodi hótom ói giyé goi dóile, baáre asé de Rohingya inotte ar dawa gorán no foribó Rohingya hoiyóre. Ahéri din yián mor hozorot ól, Rohingya nam nicána hámicállai hótom ói zaibói goi. Moge sát diyé yián, Bormar kanune sát diyé yián, kafer mucrike sát diyé yián, zendilla niki duniyar musolmanore hótom goríbilla sar, duniyabi musolmanore zolil goittó sar, kafer mucrik ókkolor target óide Sirif ennán, musolmanore keéngorí dobai rakíyon, musolman keéngorí niroc bonibó, musolmanore keéngorí ere cíkayot goríyon, sirif ekkán cisor uore focus gore de, sirif musolman de yíanolla bóliyoré, aziya same mamala yían Rohingyar sáte yó ór mor hozorot ól. Aziya Moge, Bormaye mili, héndilla Cina óite, héndilla aró zedún kafer mulluk ókkol asé, íine Rohingya íinore hámicálla hótom goríbilla kucíc gorédde, aziya no, 72 bosór foijjonto. Foilla bafe maijjé, bafor agoti dadaye maijjé, dadare táijjilam ducmon, no, dadaye fuare dórat diyé, bafe maijjé, yárfore bafore táijjilam ducmon, bafe mari bade abbar fuare dórat diyé, yárfore natiye maijjé, natire táijjilam ducmon. Step by step mor hozorot ól, koum añárar gua zedún abadi ór, zedún population ókkol barer, new born ókkol ói aiyér, íinore hótom goríbilla ódode machine tará toiyar gorí laikké, machine jari gorí laikké, tin torof goríyore marer añárar koumore, ek torofot mare human traffic ot mare, muhaiya gorí diyore mari félar, ar ek torofot mare, ziyolot mare, detention ot mare, golaiyore mari félar, ar ek torofot mare koumor bútore danga fasad diya bai bade koumore koumor áte mara bai félar, ar ek torofot mare war or bahana di koumore mara bar. Koum zedún biyar, edún hótom goríbar machine jari raikké, marer yó, maribó yó. Mor hozorot ól, aziyar part yían no fúni de óile, tuñí edde añí fúinni ki? Yían mare beci dorhari hotá, onorare añí Allar waste hoiyum, mor báiyain ól. Aziya onorare añí foilla cúrut mare Mongdo ziyán zaga asé, yíanor nani Butidong yó zaga, yían yó ódode business center or bútore, Arkanot mare dami nami zagar bútore, mor báiyain ól, border or intu zodi saá za de óile, honnán foijjé Mongdo, second Butidong. Yár foreti inti zodi saá za de óile Chauthó, Saitwe, inti main town, okuloti foijjé de ki Tandwe, Chaupiu, zaga ikká gin rakó, ikká gin to kemme ókkol, indilla mane ki musolman óileyo tarar zuban, eriya zuban. Asól to Rohong zin asé, zin Rohingya zuban hoó, ekkán addán age fice óileyo Rohingya zuban mare, Chauthor language edde híndilla, Aikeppa language, tura guri different óileyo, híndilla Mongdo Butidongor maincór hotá different óileyo, sirif Rohingya añára beggún, mor báiyain ól, Aikkafor main point zagar hotá homodde, zaga ín zodi agar zodi kobza gorí félaiye de óile, 2,68 lak Rohingyatti ar dawa gorá no foribó, ar ekrar gorá no foribó, Rohingya de yían hámicálla hótom ói zaibói. E plan ibá ítara aziya ho bosór foijjonto gorí aiyér de mor hozorot ól, onora hoi faron ni? Guzoreiya guzorer, awaz doiya awaz der, fúnoiya fúni, dusra hanotte nila féloiya nila félar. Amol no gorir mor báiyain ól. Aziya bik mager janor, bik mager izzotor, bik mager aziya don dolotor, hone tuáñra añárar maa boin ókkole, mozolum ókkole grohonor bútore. Onora fora félaiyo niki ek macor agote Butidongot mare? Bik maigge de fura duniyat mare asé de Rohingyatti. Mor báiyain ól, aziya tará awaz tuille, añárare basailo, añárar halot indilla. Ho percent awaz diye, ho percent e taralla fight goijje. Zine fight goijje, sadaranne awaz tuille, tarfore thánda óiye goi. Yar fore te awaz tuille dóile tarar kursi bon ói zaibo goi, tarar tikot kina besa, tarar foto lowa, bare za, in bon ói zaibo goi. Mor hozorot ól, ehón same tokaza aiyér Arkanor zobinot. Fottí Rohingya ókkolor góror bútore goli goli, raitta goli fúçai honó hotá sára dhor gola badi tarare gór háli gorí diya bar. Ehón neli zagói tura zoldi, sare mikkatte dicmon aiyé goi, hakikot dicmon óiye de te, hone kiyé no aiyé sare mikkatte. Hakikot dicmon óiye Mog bagi goille goli bade tin sair zone, góror family 10 zoinna, sair zoinna, fañs zoinna beggúnore nila féla baiye, ekkán hátot mare kuccú no lo, za cúnar de thiañ asé, in hátot loiye, inore zobordosti gorí goríyore, aziya hodún Rohingya ókkolotte 10-12 házar, 20-30 házar maincór cúna, candi, thiañ hári háriyore loi félaiye mor báiyain ól. Onora hoi faronne ze zulum gorer, Mongdot mare. Yá hoddinor agote onorare hoilam añí, in fura in mare, RSO hoódde tonzim ibáre añí bicí kiyólla naforot gorí di. Uggúa alem, uggúa mastor, étella fara hoódde, zaga inor mare zai, tuáñra Mog bagir fúañti sát do. Military loiyóre fight goríbillai, héttu lóti ki tarár burai niyot. Koumore mor báiyain ól, ziíne koumor borbadilla intezar gorér, ítara kúci manaibó de aziya. Lekin añára Allar uore ummid gorí, acá gorí, Allah ziyán saibó yían óibo de. Lekin tuáñra ducmon ókkole ziyán sóot, yían hargis noóibo. Aññí ugáni ummid gorí, Allah subhanahu wa taala koumor mofaatot mazé zennán behétor óibo, ennán faisala goríbo de yían. Mor báiyain ól, Arkanor zobinot, étella fara hoódde zaga igínor mazé, héndilla mani ki, Natar Dil hoódde zaga igínot, Rohingya ókkol wapes aiyédde woktót mazé, e zaga igínor mazé Mog bagi loi, military loiyóre, fúçafúçi donor zoriya, maramari donor zoriya, air strike ókkol gorónor zoriya, hoddún Rohingya ókkolor théng alok ói giyé goi jisimottí, hát alok ói giyé goi, galor gusto alok ói giyé goi, matár hissá alok ói giyé goi. Buzidhongor mazé onora deikkó góror bútore tin zon sair zon lac Rohingya mozulum ól. Mor báiyain ól, genocide Rohingyar uore dubara cúru ói giyé goi. Aijjó tuñí edde aññí baáre tákiyóre ki gorír? Mor báiyain ól, aziya tuáñtte edde añáttu ki gorán foittó? Hát sát loón foittó ehónor woktót. Hát sát loór. Gorír ki? Mor hozorot ól, tuáñr ma, tuáñr bái, tuáñr bóine ground ottú awaz dedde no ni, añáráre basó. Añárar cúna, cándi, añárar hár ekkán jinis zobordosti goríyore Mog bagi ókkole, Mog terrorist e añárattú ín háriyoré loi félar. Aró añárar nojowan fuain ókkolore mukót mazé fatti baníyore tará garir bútore bóriyoré loi zargói. Cúndor cúndor bóin ókkolore híndilla tará zibáre fosón lager ibáre bóri dóri baade alok gorí félar. Ehón ehón hodún family bigiri giyé goi, círa cíta ói giyé goi. Zibáre faiyé ibáre be loiyé de, eçe nafadde gin hoçé giyé. Ín ottú yó táhar nofoittó né thaim ibát, ínore Mog bagi háñza félaiyé. Héndilla fozoror nomaz foribar woktót mazé jomat alare aiyóre 10-15 zon jomat alare muk bañdí baade dóri loi zaiyé goi. Mor báiyain ól, zare zetór mazé far etór mazé dóri dóri loi zargói. Ehón mor hozorot ól, ín óiye de Zulafara zagar nam, mor hozorot ól, yar forettí Gunafara, Maundot mazé, ziyán niki capital asé, city asé, Maundot cóorot mazé, Maunifara, héndilla Lalbil. Toi mor hozorot ól, Hadir Bil, zaga igín nam théra óile yó onora buzí loiba. Sammainafara, Zulafara, héndilla mani ki, Harifara, zaga ínot mazé Mog loi military loi attack gorédde woktót mazé Rohingya ókkolor górot mazé 10 zoinna, fañs zoinna family member ókkol asé. Mog bagi ítarar bútore zaiyóre héstan loiyé goi. Héstan loiyé de woktót mazé military ye gonda ekbar aiyóre mare. Military mare de héçe yó target boner. Mog bagi mare de héçe yó target boner. Mog bagi sirif target gorédde hare? Sirif mozulumore. Ítattú ei cókti nai de ki military re maribállai. Mor báiyain ól, íte marer hare? Rohingya gínore zai de cúni cúni baade marer. Zare deiké tare marer, sirif marer de ekkán hotá hoi marer de. Hóde tura ARSA, turar bútore ARSA asé. Hákikot zong ibár mazé ground or bútore zin mamala ókkol or, ground or report or bútore te report yían fa zadde. ARSA hóde ibá héçe bútore nai uddúa. ARSA lekin atorafot mazé zeçe zeçe tarar tana ókkol asé, base ókkol asé, zaga ínot asé. Lekin koum iyán mazé arekkán hotá sáte sáte onoráre zanai di, ARSA hoçé giyé goi? ARSA aile mottor, héndilla mani ki cíkayot goré, yákkole muka sai táke, muka fa. Tura aiccó de yíanolla fara endilla ói giyé de, koum endilla ói giyé de. Tarfore tará no aile yó hoó, aile yó hoó. Toi tará goríbo ki? Aziya Mog bagir kuwot onorá dikór. Mogor fottí zon 18 bosóijja fuain, tarár gín loi baade to Rohingyar fuaindóre yó thiañ di kini loiyé. Onorá ót gorí no faron né? Aziya Rohingyattú ki fuain nai de? Rohingyattú dolot nai de? Rohingyattú himmot nai de? Rohingyattú akkol nai de? Hár cis asé. Tarfore Rohingyar bútore ekkán cis nai, ziyán niki arzu, wotonor arzu, woton loibar mehennot, woton loibar kucíc, yían Rohingyar bútore nai. Mor báiyain ól, Aziya ze cisor uore onora añára mehénnot goijjí, bilding baindí, biya cádi goijjí, zaga zobin kinní, hal kinní, zal kinní, bot kinní, hoçé, hoçé aziya har óiye giyé? Tuñí hoi faron né, tuáñr buriyóre ar hoi no faron né ni? Mar bái enol, aziya groundor halot walla bordac gorí no faribá onora. In guideline-or hélaf dise onora, añí foto gin no didde, ete video gin dahái no faridde. Rohingya ókkolore hondilla berehemir sáte military yó maijje, Moge yó maijje. Kiyólla? In Allah hoi no fare niki? Rohingyattú cókti nai niki difa goríbillai? Bangladecot mare 12 lak Rohingya in kiyólla? Bárot decot mare añára kiyólla ar kettú añára fucá loi modot gorí no faille, Bangladecot asé de ítarattú fucá loi modot gorón no forer, takot loi modot gorón forer de ar kiyólla? Allah taala hon koum honnuare Allah azad diye hosái mara sára. Onora komenot hoi aiyó, añáre zodi koum honnuare Allah taala azad diye de mara sára, kafer uddú Allattú bisar faigge, Allah taala bisar gorí diye kafer uddú, ze kafer Allah jahannam banai de kafer. Mar bái enol. E fara inor mare indala mar hozorot ol beca beci Rohingya ókkolor lac. Kuccu foto añí show goríyum, hodún Rohingya ókkolor góror mare sai saiyóre, drone loi loiyóre attack goré de Mog bagi. Mar hozorot ol. Military aiyé 10 minitor fore, gonthar fore, mare Mog bagire, maille motor Mog bagi Rohingya ókkolor hundat gole goi, Rohingya ókkolor zaga zobinot gole goi, tarfore Rohingya mar hár. Aziya ekkán voice fúne hoilla fári giyé goi, uggúa báiye hañder de. Zaiyum hoçé, kolima fori félaiye, ahéri kolima family tiyare kolima fora félaiye. Sáre mikkattú Mog bagiye guli mariyóre, tarar dilor bútore hóf gola de, dhor gola de, sáre mikka guli mariyóre aró dhomki der. Tara kolima no fori ki foribo? Mar hozorot ol, aziya tara janor bík mager, izzotor bík mager, malor bík mager, wotonor bík mager. Tui edde añí Bárot decot mare kiyór bík mager mar bái enol? Aziya añára ar zonor decot mare, ar zonor háñcot mare. Tuáñra Allah taala decor muhábbot no dileyó, decor muhábbot no dileyó, tuñí decor muhábbot goré de ítarar sát óile do. Imanor addok noni wotonor muhábbot. Mar hozorot ol. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor hayator zindigit Modinar mare guzara gorí faitto ki no faitto fura zindigire? 23 bosór hayator zindigire hijrot gorí, keéngorí nizor wotonore loiyé de, añárare cíkai de no niki? Mar bái enol, indala gorí maredde, indala gorí maredde gin, sáre mikkattú añár bái, añár boin, añár fua, añár zi, añár murubbi, tuáñrar ódode. In mar hádde mar bái enol. Edugún zaga háli asé, edugún mane ki moidan háli asé, héçe zai lorai no gorér, sirif Rohingyar farat mara aiyóre lorai gorér mar hozorot. Mar bái enol, halot beci nazuk, bas ekkán cis. Agar zodi Moge zodi, agar zodi Maungdore zodi loi félai dile, bas hátom. Tuáñra 10 ika, 20 ika asé de zobin, gór, iín ar no faiba. Iín ar no faiba mar bái enol. Hátom ói giyói. Hétonor mare ítarar kanun lagu goríbo, ítarar monmani goríbo, hétonor mare tuáñra añárare refugee hísabe rakíbo. Zetonot mone hoó hétonor mare zulum goríbo. Héto open iyan goríbo. Yían tará monmani gorí no farer. Awaz tulóiya asé de yíanolla. Difa gorí asé de yíanolla. Aziya mar hozorot ol, koumor hátiyaror party ókkol ót gorí faror, ehón filhal asé hon. Ziba aiyé de óile ibare tomor laga tui, turar zoriya aziya fana óiye de. Yar no aile yó hoór, aile yó hoó. Tarfore ibe ducmon loire keéngorí difa goran foribo, ducmonor zagat mare zai zaiyóre difa barabar gor. Mar bái enol. Aziya oinno hátiyaror party hoçé? Oinno hátiyaror party hoçé? Añí sofal gorír ar nojowan ókkolore, ó nojowan ól, mastoror, alemor, ó takotwor youth ól, hoçé tuáñra? Hoçé? Bas, tuáñrar zindigi no yián, Bangladecot mare tuáñra racon hái háiyore guzara goron, yián zindigi no. Zindigi ugan tuáñr hókolla self defense goró, yián hoóde zindigi. Añáttu bora, tuáñttu bora behétor zindigi rastar kuttar, rastar háiwanor, tar honó hísab nái. Aziya tuáñtte añáttu théngot mare zobin nái de yíanolla buriyóre. Aziya añárar dam honó mikká nái. Ze bate saf mare añárare, kiyólla zobin nái de koum ibar honó dam nái. Zobin asé de ibar dam, zati gór, zobin nái de ibar keriya gór, mar bái enol, zobin nái de ibar mesal, keriya ala mesal. Anytime lati mari durai dibo. Aijja Arkanor zobinot mare zedugún alem ulama ókkol dóri dóri loi zargói, índila muk bañdí bañdíyore Moge hoçé hoçé set up gorér, hísab uddá nái, hodún misin óiye goi femilir bútore. Héndilla mane ki, goda háliya yó onoráre hoilam, ehón Mog bagi fol mikká óiye goi, Rohingyar uore sirif nicána gorédde, target gorédde kiyólla? ARSA hórkot gorédde yíanolla, ARSA odode marer yó Rohingya ókkolor fokkótti tíya bade. Lekin munafek ókkole saidde ki muka, muka fanne ARSA re cíkayot gorí faribálla. ARSA aile zodi ARSA re zaiyóre lagai de goi, Rohingya ókkole, dalal ókkole, ar ki dhorai bade lagai de goi, ARSA kengori aibo? 14-15 kilomitar foijjonto dure giyé goi ARSA. Tarfore yó ducmon loi ziyót ziyót mare, fait goram forer gorer. Aziya Rohingyar fuain ókkol, aziya behuda zagat mare estemal ór, aziya sóiyi zagat mare estemal nór, aziya edún fuain toiyar gorí diba de, uggúa fua ehón zagat mare nái. Aziya mor hozorot ól, aziya Rohingya ókkolotti edún fuain táki bade, aziya kaferor takot só. Aite, aite, aite furai giyói, sare mikká Rohingyar zagat mare hestan loiye tara. Embusot boicce, gara kuijje, Rohingya ókkolor sai saman aliyóre zorurot fura gorer. Marer, Rohingyare yó marer, military yó marer, mor báin ól. Lekin tara no more de no, tara yó moijje. Lekin tara morile yó, mor báin ól, mariyóre moredde, añárar kintu bekazor moredde, mor báin ól. Mor hozorot ól, añára hoi fari no ni, moille cóhidi de, ítara to hoi no fare, moille yó jahannam, marile yó jahannam de yián. Mor báin ól, aziya añárattú fuaindor homi de. Rohingya biya goron mare ek lomborot, fuain biyaron mare, fuain biyan mare ek lomborot. Toi Rohingyattú fuaindor homi ne, biya zodi beci gore de óile aró bála hotá no ni, hodún fuain biyar. Lekin sóiyi zagat mare estemal goron mare zirot mare. Ek nombor no, zirot. Mor báin ól, 10 nombor dile to golti óibo. Lekin Rohingyalla Rohingya zodi agor boli dóra dóri de óile Rohingya ek lombor mare. Boro boro gal maran mare ek lomborot. Fokor tokobbur goron mare ek lomborot. Mor hozorot ól, añárare, añárar wotone, añárar kualot mare maribo lati. Wotonor muhabbot añárar bútore asé hoçé? Añára bacinda komottú boro obottor. Ziyánot zai yíanot mare añárattú muhabbot ói zagói. Mor hozorot ól, aziya añára zodi aziya baáror decót zai bade zodi wotonor muhabbot zodi añárar bútore táito, aziya edún cómot laito né? Kome edún duk faito né? Duk no faito to, mor báin ól. Hé? Aziya Mog ókkolor kuwot duniyabir etobare, hátiyaror etobare, héndilla tarar teknolojir etobare, fucár etobare, aziya tarar fouji ókkolor etobare. Furaiye Mog. Yuniform nái de ítiyo ehón armit mare goille, yuniform asé de ítiyo armit mare. Rohingyare yó kini golaiye, oinno koumore yó kiniyóre golaiye. Mor báin ól, hodún oinno oinno zagattú tarare inte fait goredde hoi faro no onora? Mor hozorot ól, kiyólla? Aziya añárar koume goijje ki? Asé de íba aiyér de óile aró laga der, hár loi zai fait goribo? Aró zar górot fua diye tar femili thiyare baza der. Kengori dec azad gorí añára? Hé? Endilla maredde mukat, endilla zulum goredde mukat, endilla tokazat mare asé de tonzimigín ek ói bade fait goram foitto né naki alok alok ói tákam foitto hoó? Oinno thaimor ducmoni rakó. Ehónor woktot mare koumolla noni tura hátiyar tuillodde. Mor báin ól, añí tuáñrare barbar kiyólla hoóir? Hétolla fara hoódde zaga iínot mare fura link zedugún Mog bagi loiyére Arkanot mare Maungdaw, Butidong zaga igínor fura information dedde ín beggún Rohingya ókkole. Rohingya ókkolore ziín niki map diye, e map mutabik ham goredde, mor báin ól. Walla boddac no óiyer, ó báin ól, boddac no óiyer. Bas dilottí nila folo goi. Agar tuñí zodi Rohingya zodi dawa no goró de óile, tuáñre tuñí proud feel goró de óile, tuñí UN card dóijjo de yián, oinno decór citizen dóijjo de yián, ekama dóijjo de yián, nagorik dóijjo de yián, agar zodi Rohingya zodi liká asé de óile, tuáñr uore cótot mare cót foros foijje tuáñr wotonolla báfa sinta goron gán, jan diye jan loi, mal diye mal loi, damak diye damak loi. Noóile tuáñr nam añár nam bodili félai. Rasta ibá uggúa asé de, mor báin ól. Ítalla mor hozorot ól, onorare añí ahéri hotá yián hoiyúm de ki, Mog aziya engori pawar dahái fare de kiyólla? Fucá doiyaye fucá der. Ek torofot mare tuáñra añárar maa boin ókkolottu usúl gorí farer tax, zobordosti cúna candi ókkol hári loi farer muka ibát mare. Ítara hoódde military loi fore zai fight goríyum, agoti Rohingyar gín usúl gorí. 2012, 15, 16, mor báin ól, same plan ibá. Mogor boro boro cóitan ókkol, Wiratu, Kaintuka, Kuimong, ziín niki asé goddar ókkol, Rohingya ókkolore zulum goijjé de, nosol kuci goijjé de, Iín ficottú tulá der deri, iín beggúnor plan rigin. Ziyán habos diyé iín beggún ítara diyé de. Aijja añárar koum, aijjó foijjonto de añárar báiyain ól. Aijjó foijjonto de añárar koum, no, mari felok tuáñrare. Tarfore tuáñra zuban no kúliba, nicam mari diba, marok, hamoc. Aijja begairot ókkol, añárar báiyain ól, aijja najayesor olate hoibó de hotá igín, ehónor woktot koumore gaid hoindilla gorán foribó. Koumore aijja gaid gorí de keén, cúp, hamoc, kuc bhi mat bolna. Óde honekkán jinis no hoibi. Añárar báiyain ól, aijja koumore mari félar de saide ki dununi? Ekdin bana awaz tulle de. Ar kettú laibo, ar Butidong Mongdo zodi giyé de óile ar kettú, Arkan demakottú nila félan foribó deri. Te Rohingya ókkolore gulam hísabe estemal goríbo deri zaga zagat mare. Añárar báiyain ól, ítallá koumor tarikot mare, añárar báiyain ól, onora hoi faro, dine Islamor tarikot, duniyabir tarikot, onora só, honekkán dec mara mora sára faiyé de onora dehó. Allah hoódde tui zetakal no maribi, hárkat no goribi. Na. Ítara tohón mozlum ókkole awaz to der. Añára hátiyaror party ókkol awaz der de, fucár party ókkol, damakor siyasotdar ókkol, zedún koumor hissá loiyó, beggún zimmadar. Kal kiyamotor din tuáñrattú zodi juab táke de óile komenot mare hoi aiba. Mozlume zodi maf no gore de óile malike maf no goribo, mozlumor sát malik. Añárar báiyain ól. Te añárar báiyain ól, ehón manúic beci ocántit, beci perecanit, military duiyán jet loiyére zobordos marer, mara mare, intu yó Rohingya, Moge drone loiyére attack gorer, intu yó Rohingya, endilla oinno oinno zagat mare, Mog bagi loiyére, ARSA r fuain loiyére yó, óde óde jong soler. Sirif Mongdu ekkán buli no, zedún fara asé héçe bútore, 1 gónta dure, 2 gónta dure, 10 kilomitar, 15 kilomitar, héndilla zaga ókkol, hár zagat mare, añárar báiyain ól, zagar nam ekkán atte muckil de yíanolla hoite, onora buzí loiba. Toi zaga eginor atorof, caro torofot mare, Mog bagir group group ambushot boicce de, óde óde thaimor uore aiyére maitto aiyé de woktot mare military ye jet loiyére, ítara Rohingyar mane ki, haindat mare gole goi. Te Rohingya mara. Hoddinor añí guzori di, zeéngori faro eéngori, raitta faro, dinot faro, nili zogói. Nili zogói. Morok goi, tará morok goi. Zan táile jahan. Barbar hotá yián añí onorare yar agottú loi hoiddi. Mongdut bodda jong óibo, ítara fura toiyari gorer. Kiyólla bicícca thaim íbar mare 40% foijjonto Bormar koum zin asé ín beggún Mog. 60% military accíl de, yíanolla ítara tahali gorí dom goijjé de. Fura toiyari gorí bade aziya tará, añárar báiyain ól, planning goijjé deri. Añárar báiyain ól, yián onorare ahéri pegam dito mone hoór. Yar fore onorar opinion onora hoiba. Moge aziya hodún Rohingya ókkolore gola félaiye, tarar andarot mare, ín hoçé asé né nai, hoiyó no fare. Butidongot mare asé de Rohingya ókkol yó beci ocántit mare, añár hañsé ekkán hóbor aiyére foóñiccé goi. Ziyánot mare likké de añárar báiyain ól, Rohingya ókkol beci ocántit mare, héndilla, Butidongot 5 nombor akkuat mare, Rekua, Ammenga Rekuat mare riya. Manúic ókkolore nilto gulto no der, hálot beci nazuk, Mog bagiye tarare kontrol gorí laikké. Yar forettú añárar báiyain ól, manúic gulto yó no der, héndilla Rohingya ókkolore aza goittó no der, zaga ínot mare zulum ókkol gorer, aziya onora báfi só, manúic ínore tará kobza gorí laikké. Añárar báiyain ól, same Mongdor yó héndilla gorí billai. Añí ahéri onorare hotá yián hoiyum de ki, zedún báiyain héndilla parliament ot mare, UN Council ot mare, ICJ t mare, ICC t mare, zoldi tú zoldi ze báiyaindóre Allah toufik di, mouka íba, koumore razi goríbar, malikore razi goríbar mouka íba, onora ki goró? Asé de mozlum Butidongot asé de lak der lak mozlum ínore de, Mongdot asé de ínore, zoldi onora ki goró? Allar waste basai lo, añárar báiyain ól. Allah taalar uzu saire tarar uore rahám hoó, tarar sukor faní foóñso, tarar musibotor fúañti sát do. Yián hoito mone hoór. Sirif koumor hátil, dinor hátile ó báiyain ól, boddain no aiyér, sirif hoó zadde. Hono onorattú ocánti lager de, hénno añárattú ocánti lager ó báiyain ól. Fottí din perecanir hóbor, fottí din perecani ocántir hóbor, añárar báiyain ól. Ar dile boddain no aiyér ó báiyain ól. Ítalla añí eddúr mare céc gorí dir, Allah taala hósusan añárar mozlum Rohingya zin niki ocántit, musibotot, perecanit asé, ínore Allah subhanahu wa taala Rosul sallallahu alaihi wasallamor wasita loiyére zoldi tú zoldi nijat ata gorok. Ze zulum ókkol gorér kafer mucrik ókkole, ínore Allah tui hálak gor. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar bái Shobbir Ahmed. Ó adoror futain re, gila felai añárare, nitti tuáñrar monot fore, táko bidecor uore. Ó adoror futain re, gila felai añárare, nitti tuáñrar monot fore, táko bidecor uore. Futaindor sinta loiyóre, adoror ma baf hañde de. Futaindor sinta loiyóre, adoror ma baf hañde de.